derbasî qonaxeke nû bû. Ji wê rojê û şûn ve koma bi navê HTŞ'ê operasyoneke bi navê Red El Edwan dest pê kir û ta heştê Kanûna 2024 an. Min Şaziya Îbrahîm e. Em ji Efrîn ji Mabata ne, ji Mabata bi xwe ne. Gundê me di ola xwe de Elewî ye. Zaten Bêlî ye, gundekî di nav mentîqa Efrîn de gundekî tenê ye. Di ola xwe de Elewî ye. Bûyerên niha çê dibin di nirîna min de ne tenê ji bo ola Elewiya çê dibin. Di baweriya min de li ser Kurda am çê dibin. Dinya tev de nabe olik. Ger gi dinya tev de bi olik ba, ê ji pêxemberê umetê de bikira olik. Bila her kes baş zanibê. Ê di ola xwe de Elewî, ê di ola xwe de Misilman e, Sunnî ye, çi dibê bila bibê. Her kes li ser dînê xwe yanê bi bi bîr û baweriya xwe bi dînê xwe girtî, ne were şerjêkirin, ne were kuştin, ne were talankirin. Çawa Xwedê em dan Kurd û çawa Xwedê em dan bi vê olê û em li ser ola xwe jî bimirin. Ji me re qe xem nînî. Lê hema kesên bi navê şer'e derketine, Lazim e liyaqî navê xwe biçiya. Navê xwe Şer'e bi Ehmed Şer'e ban dikin. Lê hema em wek Kurd û wek Elewî û wek Îzdî û wek her pêkhatîkî li ser vê erdê jiyan dike, li ser vê axê jiyan dike, em zanin Colanî ye ne Şer'e. Tu te hatî te xwe bi nav kirî. Kesî tu qebûl nekirî tu were bi reîsê Sûriyê bê. Lê te xwe bi nav kirî, te ji va gelî xêr e. Te ji va jinina ji va zarokina xêr e. Şerê te bi însanê çekdar re heye, bi însanê medenî re tune ye. Bi zarokan re tune ye, bi kalpîran re tune ye, bi jinan re tune ye, bi dar û beran re tune ye, bi mihel û dîkanan re tune ye. Tu dişewitînê, tu bar dikê, tu talan dikê. Em qet qebûl nakin vê komkujiyê. Îmad Teteryan, Sekreterê Partiya Yekîtiyan Ermen li Sûriyê. Rewşa Sûriyê bi giştî em dikarin binirxînin. Eno rewşa Sûriyê îro têr derbas dibe. Em vegeriyan wek dibê dema DAIŞ hebû di Sûriyê de. Çawa bi wê eşkencekirina han, bi wê êşa han kê. Nîzamê Be'es çû, lê bes ev nîzam kî Be'es Selefî hatiye. Pir zehmet û zorê dikişîne gel Sûrî li vê derê. Ke em li ser vê awayê man, ew ê Sûrî xirab bibe. Ji bo vê yekê divê Sûriyek demokrat bê avakirin, Sûriyek bi hemû pêkhatiyan, Sûriyek bi hemû olan. Ji ber bi tenê olek di Sûriyê de nayê qebûlkirin yan jî wek pêkhatîkî tenê nayê qebûlkirin. Ji bo vê yekê jî em dibêjin yanî ev rewşa giana li Sûriyê çêbûye gerek hemû pêkhatî û gerek ev hikûmeta a întîqalî HTŞê van hemû pêkhatiya ke, van hemû gelan ke. Ji ber bi tenê bi serê xwe Nikare Sûriyek azad ava bike. Nikare Sûriyek pêşeroj ava bike. Ji ber îro ro Sûriya ge em dixwazin û hemû pêkhatî dixwazin, em dixwazin Sûriyek cidî, heqîqî be. Ne bi tenê wek pêkhatîk, wek zimanek, wek alek tenê tê dibê xwanêkirin. Dema HTŞ'ê wilo dibêje û ew destûrê xwe derxist, hîn bi dehên cara ji destê destûrê rejîma Sûriyê ya Be'es xirabtir bû. Yanî hemû tişt girêda bi şexsê xwe, li gor bercewendiyê xwe yê şexsî ev tişt nayê qebûlkirin. Gerek di wî destûrî de mafê hemû pêkhatiya tê hebe, mafê hemû olan tê de hebe. Yanî ême wek gelên ermen daxwaziya me yekemîn dema rejîm ket û me hevdîtinin kirin bi ragihandin re gerek wek hevserokê Sûriyê ne bi tenê wek însankî bisilman be. Gerek ji her pêkhatî ew ji her olî çêdibike xwe tercîh bike û bibe hevserokê Sûriyê û di di wê çarçovê jî de me dixwest ino Mafê hemû pêkhatiyan hebe. Ji ber îro ro kesên hene ne bi tenê meselen me bin birayên min yê erebî sunna ne, ne meselen birayên me yê erebî şîa ne, ne bi tenê birayên kurd in. Îro ro wextê em dibêjin gerek Sûriyek pêşeroj bê avakirin, ji ber îro ro mafê elewiya jî heye, mafê dirziya jî heye, mafê ermen û kurd û aşûr û siryan jî heye. Mafê Îsmaîliya jî heye. Hinek ol, hinek bawerî hene rast e bi hejmarê xwe biçûk in, lê bes wextê em bên Sûriyekê ava bikin, gerek em mafê wan kesana giştikî jî bidin wan. Û ez yanî em dibînin ge wek çareserkirina a herî rastî rast Sûriyek nenavendî be, Sûriyek federalîn bên avakirin, rast e giştî meselen Sûriyek hebe lê bes wek federalî yanî gerek îro ro heqê mafê Kurd li bên dan wan, mafê Elewî, mafê Durzî. Ev jî mafekî wan heye, ew jî pêkhatînî pir hene yanî ew jî gelekî Jimara xwe baş heyî di vê derê de. Ji ber ti carî ge ew mejiyê selefî, ew mejiyê wehabî ge li gorî wê kar û xebatê bikin, ti carî nikarin bi bi van gelana re, bi van olana re danûstendinê bikin. Dema wextê dibêjin meselen Mesîhî ne însan in, ew gawir in, ew kufar in. Di tê xwanêkirin ino sibe ti carî nikarin jiyana xwe bi me re bikin. Nikarin jiyana xwe bi gelê ê mesîhî re bikin. Ji ber îro ro çi diyaneta mesîhî be, çi diyaneta a bisilmantî be, çi diyaneta îzîdî be, Evana giş diyanetê Xwedê Teala li wî daxistine. Xwedê Teala ne bi tenê bisilmantî daxistî, Xwedê Teala ev ol hemî çêkirine û her olek jî kitêbnî wênî olî taybetî pê hene. Yanî gerek ew li gorî wextê dibêjin em li gorî kitêba Xwedê Teala dirênê, gerek gotinê Xwedê Teala bi cî bê kirin, ne li gor bercewendiyê şexsî bê kirin. Tefsîra gotina gerek rast rast bê kirin. Ne li gor hişmendiyek xwe, ne li gor wilo unsuriyek hişmendî selefî bê kirin. Gewilo bi Sûriyek nayê avakirin yan jî gewilo li gorî kitêbê pîroz, Qurana pîroz û kitêbê Xwedê Teala tê de gotine, ger rast rast bi cî bîne, ger rast rast nêzî pêkhatiya bibe wek hemû olan, wek hemû pêkhatiyan, rast wê Sûriyek pêşeroj bê avakirin, wê Sûriyek hîn xweştir ji di dema rejîma Be'es de û Beşar el Esed û a mala Esed wê bê avakirin. Mena tu tu hatî îro ro tu dijminatiya gelan dikî li vê derê. Ji ber îro ro Rojhilat û Bakurê Sûriyê ne bi tenê Kurd tê de ne. Ermen jî tê de ne, Aşûr jî tê de ne, Siryan tê de ne, Kildan tê de ne. Ne bi tenê meselen em ê bên yek ol tê de ye. Hemû ol tê de ne. Me wek gelên Ermen me ti car azadiya xwe di dema rejîma Be'es de nedît û hetanî me azadiya xwe di dema HTŞ'ê jî dihat, ew azadiya ge ana îro ro em dibînin me nedîtî li cihê HTŞ'ê li ser ana me me ew azadî me nedîtî. Gerek azadiyek heqîqî yanî ana çawa em dibînin wek netewa demokrat a hatiye avakirin rêveberiya xweser ew xelaskirina gela ji bo Sûriyek pêşerojê gerek rastî rastî Sûriyek kûlo bê avakirin. Gerek HTŞ'ê jî bikê wê baweriyê ge çawa Sûriyek wê bê avakirin. Tiştê ge ana em dikin yanî bi alê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe em tên derxistin di Bi hemû rehetiya xwe. Gerek di cihê bi heteşê jî wilo be. Gerek ti pirsgirêk nemînin. Ji ber îro ro tiştê em dibînin li sahil dibe ew komkujiyê tên kirin ewaya tethîr irqî jî jê re dibêjin. Yanî ewaya qirkirinek neh e. Encamê wê çi ne? Encamê wê ji ber tiştekî olî dikin. Yanî dibêjin çiyekî elewî divê bê qirkirin. Ew komkujiya me yê Ermena anîn bîra me wextê bi navê Olê Bisilman êrîşî Ermenistan kirin. Êrîşî gelên Ermen kirin û melyon û nîvek Ermen şehîd xistin û 500,000 kes jî wenda kirin. Îro ro ev tiştaya li sahil çêdibe. Îro ro ev tiştaya bi serê birê me yê Elewî çêdibe. Ge em bixwazin di destpêkê de Di destpêkê de dîsakê dest pê kirin kesên wan î rewşenbîr, kesên wan î ê xwendekar, kesên wan î doxtor, kesên wan î muhamî kuştin, piştre vegeriyan milet kuştin. Eynen ev tiştana kirin bi serê ermenan jî. Ji bo vê yekê em dibêjin gerek girêdanek di nav pêkhatiya çêbibe. Ji bo karibin Sûriyê derxin cihê Sûriyek azad bê avakirin. Ge yekîtî di nav pêkhatiya diçê nebe, di nav hemû netewa diçê nebe, wê rewşa Sûriyê gelkî zehmet be. أفرام صومي من المكون السرياني بمدينة قامشلو زالين القامشلي باللغات الثلاثة طبعا. ما في داعي نحن نقول المكون السرياني هو جزء من هذه البلاد، وسوريا أخذت اسمها من السريان. السلطة الجديدة هي سلطة من لون واحد وطائفة واحدة، وهذا يدعو للقلق بصراحة. نحن كسريان أساس هذا البلد. اليوم لما تيجي عم تلغي كافة المكونات وتعتمد على لون وصبغة واحدة، هذا يؤدي إلى التفتت، يؤدي إلى الطائفية، يؤدي إلى التهجير، يؤدي إلى إبادات. ونحن رأينا ماذا حدث بالساحل بإخوتنا العلويين وبمختلف الطوائف الأخرى. هناك خوف كبير من مصير سوريا إلى مصير مجهول، وبالذات هناك مثلا الخلاف على تسمية الجمهورية العربية السورية، هذه أيضا بشكل قومي. اليوم هناك قوميات أخرى، نحن لا ننكر الوجود العربي ونحن أخوة في هذا البلد منذ آلاف السنين مع الأخوة العرب والكرد، ولكن لماذا لا يكون اسمها الجمهورية السورية، جمهورية سوريا الديمقراطية، جمهورية سوريا الاتحادية، عدة أسماء. نحن سوريين بالأول والأخير.